Sokam mi daa chaŋla o chandi na ni o ti di liɣiri tim. M mi yɛn ti a liɣi tim maa, a talahi nira, a vuhiri tuuri so ŋun ka a yɛn zaŋ di tim maa. A yɛn dola kawan kpalan koma di zuɣu pɔi ka na ayi. Wai! Ɛɛn, kpalan saha maa tusaayi. Motokia shɛli din daa kpuɣiri kawana maa n-tahiri maa, m motokia, n kpam, n durɔba, di buyi nti pahi ɛɛ tusaayi maa waan miliɔn zaŋ ti ma. Amaa ni bɔri ni laandan baŋ shɛm yaa, ti ba yɛn ʒiya ka o saɣim o yuli nti saɣim tabili ti yiŋ afanim zaaha yuli. Hayya ala solah. La ilaha illallah. Zuŋɔ din tarigi laandan la m-pa ti jiŋli maa laandan. Afa Yusuf ŋuni m-pa nyɛ laandan. Sechi kam yɛn sechi ka paali suŋ luna, Naawuni ti nyɛla fahim. N yɛn gali goma niŋ ni a fiila shɛŋa zaaha. Ku lan du ŋɔ ni a ba nyiri vɔɣu. Wula bɔpiɛla ka a kana ti ʒinʒi n yɛli shɛm maa? Hello, Faji maa yidana maa bɔŋɔ. Wula ka o kana a sani kunna ka a ku kɔhi ni a bo laɣiri ti o? Always ŋun ŋuna kaman o paɣa yi ti ku kana n sani ka paɣa maa yɛn kuli ka m bi tooi nyaŋ laɣiri shɛli ti o di nyɛla problem mini o sunsuuni. N taali n-nyɛ li, a yuma nɛma n-yɛn nyɛ shɛm. A yɛla nɛma ku zaya viɛnyɛla, amaa lihimi o liiga maa biŋgara maa ni ka a nya. O biɛhi m-mirigiri jina ku nyaɣisi ba. Subhanallah. N yɛri maa zaa ka n nina bela din ni. Bo zaa ki zaya shɛm maa, yaɣ o yina. A ʒiya dim a maana. N yɛn yaa kana ka m bo laɣ wolisira n-ti a, ka a zaŋ ti ti a paɣa ŋɔ. M bi lan M bɔri bi laɣ yaa n-niŋ a maŋ taai.